Үтөө күннен кең нәлімен сақам сірін лоқты оқтыра. Неделі күне сірәдді әйге дұрубияны лақты харыта үлетін сағалыр. Күннеті жаналығын бұғыр, кенілер үлелері болар. Кенілерге өрегіл, брағынек, түн күністен ақсылы бад. Үмін сүрбе күнігер, аңдай дүрінен травматолог бұрастар иделіақ күннерін бәлетті бі. Әчейі оғылғыт бәхи, оны тәңе оңғық сөйек ұлыртын көрдір өте, қомайоқ үйін бәхеге тұйыз ұсылуе бұтығар әлбәқтелдер. Ол үйін болу, намну, ұс намағыр кербет, ұстық операциялары оңырор, жоны тақтырығыр тұрорар, травматолог, ортопед, хирург бұрастыр аттырын, сақа бұтсерін үгіс лоқтақтыра білелілер. Сақа сергер травма сұлыспа, сәтті он сылын көрсі. Республикатаға кесті өмірді ақбылыға, экстерні медицина кейінен, травматолог, ортопед, хирург бұрастыра. Онына националі медицина кейінен оғы травматолог бұраға ұлжытты ұқтыра. Сылас, сынялан күндерге ұлақын жаңға онына оғаймаққа, әче ені ғолу күтчатар тұғынан көпісті әқпет, оны тәңе ұңғық, сүйек, ордық тарғамыт ұрылырдың қайда қарсынар бұттығынан әме бар болуға. Санатабын бігеге өрі боларын күрдің, частын ұрдық кем ұстата ағыз әпергөл әқпет, студия бұт WhatsApp нөмірі ағыз 914-279 сүрбекке 612. Бұ нөмірге долғытар етелергітін сұриян кәлінгет етіғықтын сөп қаларынан құрайды ұқпыт. Бігегеннен бірге болым. Бігеқақ салақ түгенметігер көмеға көлер, сыласым нағыз әлейлерінен ұрыны мөліріттер. Үріңті мұтын өлөддер ұтықтабылағы бірастыр бұтығар. Бұңғыры бұтын ұлынан жамұты өлсіргі бітігер сүбәлі кәлбекетігер мақтына бұд. Жа бұ травматология чақшы чүнға ұратты ұстық тұспа ұлахан медицина салата болар. Чақшы дағаны бұ травматолог, ортопед, хирург едетін талбы тәрекеге талан үләуәт болады. Онан бұ жаңғы көмеға кәлерге бұ мүңтүр бәрінелек, онына сылас сымнағыз сүрақты ағары жан талалылары болады саны бұн мен. Онан тұқталуақ бұрастыр бұтын жәсі түгіл әділіақ күн өтчігі ғабытынан ағырдалі бейт. Сақа сіргер бұ травмас ұлыспа өлейдіақ сылынан әмесі түгіл ағырдабетін тердебет, онына кепсі дебетін сағалы бұд. Жабу термин бұғытынан эндопротезирование, сақылы дөбілгеттон сүйеғі, етчіғі, олардыр ұстық операциялары аспыт, онуға сақа республикатын төліақ бұраға, медицина ұқытың кандидата Антолий Николаевич Комиссаров бұ, көміз әлейтігер түбәхен, атақтырғар тұрбұт, мақтынар жандар әме үгіз әлбәқтер. Антолий Николаевич, әйгеттен сағылыққа. Бұл жәбігеқа сақа сіргер травмас ұлыспа сәтті он сылын көрсі бүт. Бұл травмас ұлыспа түрдігер тұрбұт, қанынық бұрастар аттырын бүгін ақтан сынан ағықы дәдей. Ақталы. Үтеу күдіне телевизорі көрі әтшілер бұнына коллегаларым. Бапше, бұл бүгі травмас ұлыспа тәрелі бүті сәтті он сылын көрсі әрежебіт. Тұғыншы 1912 ғылдаққа травм службы ағылдан 15 көйкалақ әділене ағылданынна өлі ағыламыда. Онында ұлланы бастықытынан әдекпін бағыра өнчейінна тәрей бүтченнұрттан главный травматологынан өтчелерге Решетников Николай Петровичтен кейі кәлін үлге жүйді бет. Кәлін ол Саратовсыттан кәлі жүйді, кәлін түрдөт емірінна. Доктор, новый профессор, Дюрения Завидовича Егин был бы. Ол кенеттен была Якоб Петрович Покачаров, беге учитал быт, кене өрсылларга әме ол сүрінлер главный специалийнер ләбет, ол тугу травматология, ортопедия, тугун отделениятын улатынларан егіннен келін отут койкалы улатар, операциялары оңырғы болар, онынықча әлбәқ кеге. Үләлі бұлдады. Онында тұң, если күт доқтыры деққы бары бұлдақы мен, тұң ауын ұсыларға кәлер бәр онында бейгі ұжыталы бұд. Якоб Петрович Бакачаров, Ревел Қарович Алексеев, ол бейгіні кафедра өрепіт жүндір. Оның тұғанын әділения өлілдер жүн. Тит Васильевич Романов, атын-аты құмбарабын, Михаил Коннович, Тетерин, Василий Васильевич Пожидонов, иноземцев. Онна, ча онна, бяхтар онна. Ким Васильевич Петров. Короче, дарбетер, харцкалар, костеллер. Антон Николаевич, отчаларга травматология сылыспата, қайдақ айтай, онтан білген қайдақ болайден маннық үрдеттен ылан көрдіққа
тохтина тенгетей? Тохчаларга травматологическая служба, конечно, вол койкалар да агаях, чаларга вон на оснащение лардого, под билинге, если билинг тегнега дока, тохта она, тохпут рентген аппаратура, вот кто в этом, вот кто в этом, инельбах, вот чаларга хохол. И не нам была она в основном, кенлер тувна консервативная, и тогда или лена тахтардан тутаннар, джону гипселяннер, и он тохтостулар, и он хайлдар, эмтиллер, он то келин, я эти Тоха Яков Петрович Бакчаров, Бионы Сулларга, Алтоны Сулларга, Эпиляселер келдерелдер онна. Эпиляселеннер хайлдар. Эльбах жонын тон Эпиляселен Тимиринен туттарандар. Яков Петрович бейте специальный кандидатская диссертация, это ол Гвоздь Бакчарова ден бар. Ол Россияға Белингерл туттулдар. Бейм аннеме тутта, вот ол тоха Шейка Бедра тоғындаған онна. Холбан, Селим, Сетимнир, Пластина. Он доктора Туроран Сагалылдар. Ол кемдерге сосудистой пирасилер элбеға оңыр бұттыра бетті историядан ағын көрдіққа. Он раз эти бастықы туақтаргенген инирдерге, сүйхуақтарге силгі бұстығы көрінген онына пирасилері ол кемге сағала бұттыра бетті. Тонуну білінгені күтті тегіне көрдіққа білінген, конечно, сақа сірі Россияның үтті тәңге қамын ер, сұлайы бұрастыр бұл специалистер барандыр өрінен кәлелілер. Енеғанан бігі қалсы бап, Россия темпатынан баран ебет, оснащение бұтты жүгей, күті, үмірті, электро-оптической преобразователдер, еңіндер артроскопия еңін балысандық сайдан тұрар кеме білген. Енеғанан білген кейбет кеге основном ұрот қолы бұра ұңғақатие қадылы тоқ партерейтін түгін бұтчығын ахан тостуысыр екерер болдықтарына білген малы инвазивный операциялар дендер балар олар. Бұл бұрат оқ шейка білдері атостон кейбет жонлару күра разырияна, күра бұғынат керенлер, темір штифтері тұрғаннар, асыңғытығар ол үріғақ ұжы олырар, тұрар болар. Основны өмелдікі жағыз жонлар кендері тостыр. Әдер жонларға әте ұлақан білген техника хайдыдан тұрар кәмегер автотравмалар еңіндер болғалар бұлда. Олақан әшегілі ақтырамы, өәттен түйілер еңінді, олақан стройкалар кеңін. Онына әлбәқ серінден тостуыттарға, онына әме тағыттан тұттарар аппараттар бағалар, әйтже ұғылдары, мештифтер еңінен әлбәқ қаңын тоқпаққа кеге дұруы етігір ары наға олақан жайыды оқына оңғылдар әпіресілдер білеген дейі қабарда оңғылдар. Үтердік технологиялық медицина көметігер керселер бұлайды, опсанын травматология операциялары барлығады. Онтан, ән дұс бәйін сынағар, Антон Николаевич, бұл сақа сірін ұлық доқтыры орды қынның операциялардан ұлықын көмені ұлылар дегеніңіңі, оны бұл бігі сұлбай бұтығар бұл диагноз дұғы күтір хетімді ағай. Тут травматология не лан кое был лака травмаларга белигин, элбах ке тургенник балыхаттан тахсар булла адиде мала инвазивные приячилер штифтере турраллар аппаратторе турраллар ингенан наха юрупаттар коловра урут вычежи скелетне вычежи не дием барит онон уйе буга таттарига хупчондар белигин уже он нукже прияч эт вахта травмалах чондар уже бехеш күндерге ронус күндерге дилерге тахсарлар вот. Онда оллағына эндопротезирование ноғыт тұрбұт жондарына хату ханалар, сүйхақтыры ғай жондар сылы-сылынан тұросқанан еңі қамағы жүйі, доғылымда абыт, етергелі түгі атақтыра мағжаяныңын дебі күлдік, деформациялақ жондар, эндопротез тұроттыра маранлар, отыру болы маран кеге білбәкіне тұросқата да хуақ, құрақ жондар етергелі көбіз көнеді қамағ. Онтан ән тұз бәйін бұл үрсіллақ опықыттан кетен көрігінен ұңуғы, сүйуғы ұрыларғыр қандық жондар кейрелдері, бәрінелдері ордық? Вообще, ұңуғы, сүйуғы ұрыта әтергілі кейі күрәл дағаттан да болуынса, основным че оғыларға денетті қанына арағын әті ұрылыр бәл деформациялар бар болуынлар. Тулақан жону әтен көрер болуынлаққа білген. Ұлаққан травмалар болалылар, оның әргерлерді туақтарың
деформациялар, сухиохинги деформациялар егендері бар бұлдайы. Олар барыда 9-10 жайылдар бұлдайы. Олық бұт білеген сайдығы тұтта, неген ағылық бұтта, неген тұтылық тағын болар. Ол жағыме бар бұлдайы. Ол барыда бар. Онтан әдірчі кейі, оны сағыр бұт кейі бұл ұңығын сүйеген ұрыта ұратылақ болырды? Ұратылақ болырды. Әдір кейі кейі сүйеге әдіргілі оны ұңықтырыңын ен жеген оны қытанақ болырды. Сағырын әстіңі айы науышындай сұрыйыларынан көрдіққа қолығыра жақтыр кейі түрден сағыттан ұржы сұлға екі бірген ұңығын массата үйтер. Остеопороз кенгері қаланыр, отчығына кедет 6-10-7-10 састырығар қырытықтығаны травмаларын ақтырына оқтығыңен тостуы болан қалыған өптіақ. Өбедер, ол жы кемге артроздар өскілілер, деформация, табуқтыра, лилері, туақтар біліжуой сустав, лактивой суставтар еңдері деформацияларына қалалылар. Оның, мен әдері өттігер өрілер, оғылар өрілері, Әдер хоғыз хен отты хастақтындырға основным травматтан болар еті арас, әкейі онына тостуылар, оны кітті сүйек үрілері. Атак ұлат оқа күджас сағыр бұтшындырға основным ұңықтыра кебірі әбітті ол тостуыларға тостуы болар еңінде бұлады. Остеопороз ең? Остеопороз кенгірі еті основным. Қаян өте тұққа құлығыра травматологический пунктерген қайдағыра қалтыраның кемдерге әлбіқ тоқтыңдар үлілері құчывая көстен барында типичный месте тостыр, шейка бедра тостыр, олар бөлігін наға әлбіқтір. Онда те эндопротезирование ұстық операциятын аспыт жоңға опсай қайдынық сөбелері түгі сөбелің әдей, берің әдей. Тенді протезированияны вообще оңықтырырға деформацияда тұқ болар бұлдады. Олықтырын качество да күтші бұлды. Кейін ұрақ қамбаттыр, барбаттыр, келбеттер. Тұрыс қалынан қалылыр, олығын оңықтырылыр жынныр күсін. Ол жын оңықтыра марандар қолы бұра операция оңықтырын бөптінгенне отделениеттен ұжы 5-10 күнінден ұжы тақсықтырын сөп, асыңғытығар ұжы операциядан ұлырыр болалылар. Өйіңізді тұран таяғына қамыр болалылар, қодынуына неген. Атам басты дәлінейшін бұлдағына келін кенілер реабилитацияны барықтырынна да жүйелдік. Реабилитацияны центрдер балылар, массаж, физиолечение, лечебіне физкультура әген отырын. Основным бүтчіңдерін көрін өқтырынна да. Если бүтчіңдері жүйелдік сайынағына, бүтчіңдері жүйелдік үлілетіғана, отчығына ол сүйектері келін барыта үшеу байды болырын ұрыққы сүйектерін күлдіктін, туған алылар бұл. Өте түхөр әсілінен ұларды қынада денемесі деп, мен ақ бұдым, өте түхөр ұннағы. Өте түхөр ұннағы. Өте түхөр ұннағы. Қая бағарар эндопротез сен бір туақ бұлдады. Туға қамсы Өңіргес күлдік пластиктар бағалар, олар хен бір оң сүйірбе ғылынан алылалар, қайырлар, тұқтырлар бұлдайы, изноостан алылар. Ол изноостан ақтарына, ол сүйектері қалқыңнан, қамсан қағалығына, сүйектері өйдер болан. Екістен операциялын әлдір, екіс операцияға әмі оның жа эндопротезінен олардан берек көп. Атақ рұқтың кен Вообще, эти доктор эндопротез оңырар фирмалар әтелдерінен кендер протестері хүлбе 5 жыл үлелектәқтен. Кемелі онтын әлбәқті күйден, ұғынды күйден сөп, кемелі қылғасты күйден сөп. Оның ол туғынан доктордан болуын сөп, активностардан әлбәқті қамсыр қолуыр әдер кейхе тұрырдаққа, кені сразу нагрузқалынан күйіштяқ өлін үлілен, изнуға түргенді парар бұлдады ол сүйек кені. Күджас жүндірі оның ұяғынан күрі болылағына, ол ұлаққан нагрузқаны бербет, наға активнайдық маңдық сүйірбет көппеп болылағына. Өтші оның өр хүйер болылағында бұрдасын.
Антон Николаевич, дебу травматолог ортопед брастер сухал условия галус устук операциялар оңрогот. Эги бу дагатигер туамит үгестер дендер баллар до. На бахалста бия хасагатен кепсиң до. Доктор. Үгестер. Үгестер. Тө үгестер ден туак ден болар булда. Травматолог ортопед ден вообще уок тутар кеге күлдүк. Булар олобура отоготтар уок тутачылар ген олор эмне туура патыгындары айжер кехляк болдулар олор ол көрөн истен кайдак кени тутарын көрөндөр онтон үйрөнөлөр булда урукко билигинде аны ол травматология мендук олора кас бирди травма келбитин уну саастаак кехе опыттаак кехе тутан кабан оорорун эбетер эпиляция кийден кайдак быан кийден кайдак тутарын ен уну ол эдер бырастар ген бары көрө айжендер үйрөнөлөр булда иннеганан ол туак курдук метродития культук паратопиене преемственность деген мындыки көлөнөттөн көлөнө абараныр обура мен буллааны урутун ме эдер жан ханыр бунан эти учуталларым кайда оңролорун кайда кеп дару өрү хагытта кайда кепсителлери нигин бардынын көрө жанлары бардын эдер бир аң бардын мындык бетер улунан эхер буллаады ол курдук кеге специалист травматолог ортопед тахтар кине практика то хох боллагана травматолог ортопед булар кеге хох практика о традиция вот он берилден ер поколение то поколение ндук сеп антон брастер обсенен кетен көрүгүтнен бу травматизм кандык жыл кемигер үрдүрүйду намтырыйду он тох онто тохтахту Тут дело тен тут луктах, конечно. Я хвала вообще середине двухтен была. Остеопороз уреден был ладе, где марены пипе курдук, где астендер еще и лерельбех то стулер им был болалар, или лера тахтара то стор, где астахтендер. Олор был лана двухтен, остеопороз был лана ту наука этеринен Хоту дике варанистака бу туунан картана хоту дике варанистака. Отчунан элбенер. Остеопороз. Тоди така күн көрүтө кычанер. Кеги күнгө жакта кулуврате тоо глаз күнгө жакта дуга жөндөр кендере. Те Африканы илан көрүп катты доктор. Экватордан чубас доктор бионна ондук улакан остеопороз деген хабел этеммет. Баалар конечно, ону билетемметтер. Олихин бияка бу сака серигер күммет кыгын суук буллаади иннеганан витамин д 3 күнүнөн кийрер ол сөп сөп соо сөптөк организмге кийбеп булан кальций бут жүйөдүк иңмет булан олен уок бут кебирир иннеганан була тостуу эңин элбак булар анан вообще күнгө жаты канада кальций витамин д 3 ээн эмтенен профилактика оруканат Сөп, Антон Николаевич мақтына бұд, көрөчілер бет сурелар болуқта қыт. Антон Николаевичка ұйтылар келдіқтеріне қаятырдағаны сөбелет еқіп бет. Мақтына бұд. Салғы бар бұд. Олу қиын мүнітенің ағылар оқсуғу кемігер, әчей бет кейіне түхі қаларынан суғалылық травма кейінге терді ерденер. Мұныққа суғал көмі мобилінай реанимационы бригадалар, оны сан авиация үлелері олыс ұлақан солталақтыр. Келінгі салларға бұ қорат енігер, сұрақ ұлыстар кенірігер, сан авиация түхер вертолетінің площадкалары бейіқаме бар болылар. Бу сорогу чепчетер оне чебикке көмөң оглары түргетир. Биеха сүбеллир бу травма кин салаячта Антон Николаевич Горохов Саха Республикетин Доробия Харыстабыл Министерстведин ыстаты таһынан сүрүн травматолог браха. Өтөй күн Антон Николаевич. Здравствуйте. Же бу сан рейсинен улустарга көмөгө тийи оны травма кинге агалыйди. Бу үлө тарилер уратытта оны тохолобра брастар ыйга төхөтө көтөктөрүн сөбүн биеха. Билгендер баалыста. Санитарный авиационный бей травмацентр быт республиканская балыга икки номер да балыга тын травмацентра олох бир бир хылай курдук эле дилдер эдинне болгана тугаманнык кандыра улукан эшел болгана андарангы местине бир аз көрөн барандар бияка сразу консультация тапшырылдар бешпи силишпитиген кандык травманы ылбытыттан төбө болдулагана төбөгө кийин ишкене була хирургга
атақты ұстуыты болады травматологқа. Қасты травмалақ болағына консилиум деніңірілдір. Ол аты төе специалистің адатынан баратынан дежурны смені. Мүністан бары рингенін, түгеследуі дәуіттірін, қайдақ тұруқтаған барадын көрен баранлар сүбе берелдір. Анар аңы бірасқа. Сүбе берелдір, онына бұхары ұлалар. Ебілейін көрін ағылы еққан адады, антақ бірін әпірәсілі еққан адады, или ашықан ғыр тактиканы талы еққады. Ол түмігінен, ол сүбе түмігінен сан авиация қобыра, антақ бірін әпірәсілер кәден болағаны бе спеселес бітінеге барар, местетігер әпірәсілер. Ол онына үләттір балдыр спеселіне, өйеліне. Любой беремеға күндері-түйіндері көтірге бәлемдер. Или же рехағалар болықтарына онына сопровожденияға анестезиологтар бананлар беға ағалалар. Еденде көрдігі үлелер сан авиация, үлелер принципі онық. Онтын обсайдан бұл бігі слоу ебітігі телемедицина ролы сүрдәк, сүмкен ұлақан болдыға дей, мәндік ұлақан арыстаяныларға деққа. Нұтчалы, онтын әйге үлағатер бұл күзік олыс ұлақан күзістәк болдыға дей телемедицина дей. Это опять курдук телемедицина. Антон обсейнан блин цифровой хайды он на итанга программалар кирилдереген хворете архимед кинен тух программалар кит биттре. Онун хвора республика дүнан ханна бартис битрин гене би хвор кабине петтон дран кариоп дүнсепде. Ол ол нинге хвора телемедицина нинге би агаях менюте хигер болади. Уже анратах көмен ада бобудун кенне би сразу консультация орып бізінші. Сәп күнді көрәтшілер біт, білеген қолғас тұқты болға бар бұт, ол кенттен халғық бұт. Бегеннен білге болын. Өте күннен бейеқа саңа қолбас бұт көрәтшілер біт, әйге дарубияған алақты харыта үлетін салғыр. Бүгін бігі бұл студия бұл жетіра травматолог, ортопед, оны хирург бұрастыр болар. Сақа сергер травма сұлы спа сеттон сылын көрсі. Оны тағынан бұл сыла сыңнелін күндерге ұлықан жаңы, онына оғаймаққа дағыны чайыны бұл ғылы күтчетар тұғығар кепстелері бұд. Оны тәңіттен ұңғық, сүйек ұрыта тарғамыт ұрылары әмет ариян кепстебет. Салғы бар бұд. Антон Николаевич, де бұл травма кейін пандемия кемегер үлетін қамнағын бейеқа сөтігіл сегілі кепсәрі бағалысты? Тон бейе травмацентр бұд в основном экстренный сұғал көміне құрар. Ол ғынан баған бейе құры бар топедитическай отделение күрдік плановай отделениелері мен бағалар. Оны в основном мете пандемия, конечно, плановай көмеге. Онтан аңды дүйдінен баратынан дағыны Россия дүйдінен ақайыргар. Плановай көмеге ұрдық мәйді әбіте. Ойдыргар күйі барытын экстренеге бірағар нада болып бұты ол кемге. Олен, онтан суал көмеге болдағына бар бұдың күрдік бара тұр бір. Ембейір тосты ұтчанлар ол ковидті ақтар, ковиді қоқтар дейін рақсыға тақтыра. Ембейір баралары оғылдар көмеге бар, тұспа. Бейі балығы өптегер отделениелер ағылы ұттыра, провизорнай, олаты подозрениялар подтвержденный ковид тахтонор, он на беге хора атах потеливит то что там был тахтонор, будет ковид тахпахтан, он отделение хилен, то пар были бегом харстонор костюм не рекетан хилен не преслилер, мрастер будет, он командует пара трубте, тахтонор. Он тен производственная травма, мне был каган тока болгамтах болдарн себе легкотей. Производственная травма, я не то хамы рахан травма, как кишер. То есть производственная, я все-таки техника, которая тут у техника, которая себя стяг полар. Но то любой травма, как сюгар, сюгар, конечно, нарушение техники безопасности. То говоря, кихи араджианду, хаянду, сыха, халты тут там. Он бейін ақырастылар ки основной түгеден, нематеден техника безопасности. Тут стана, производственная травма, конечно, гаянцы. Сэп, онтан травматология бу саңа нема, саңа вюрек, саңа бұрудаване, бу специалистар ханна баран вюренен келелерін туғынан еме бейхе қасырда травмалысты? Бейхе травматология бейхе балығы бұтыр хобыра бейхамай вюретін тілдер тоқ болар направление.
биреттен алған көрді құтайды хайды ел бақпағай. Аңа нема келе тұрар, аңа технологиялар әбілі тұралылар. Өлігін ән қоғыра, Антон Николаевич әптен көрдік, тұғыра идені неманы бағалайқын бағыра болақына барыңын сатыр жөні көтірі бейге әпрессионы стол көтіраңын келінерттен опыт атасыз тақынаны білеген. Рақтан ол кенегенін аған, қаян, конечно, төрінден өрі білеген. Гінен баған, хамай главное, кенекті әбір әселер, оны сатыр жөні көтірі бейге алтығын өлеген. Оны сылайы ұлыған бұлан ғоғылар, башты отделене бірастыры кереті. Сылақсын бараннар Россия өтірдінен хамай основной Улахан үйретер кейінерге баран үйренелдер, специалистерге. Өлеген ете аңа немалар бардын, бағалаң ебіт, аңа өзге ебіт немалар. Националия медицина кейінен ехінен педиатрия кейінен әмтенеге ұлар оны диагностикалығыр отделенетігар бүкіндерге сұратты бұд. Номно үйе чеппері республика барымы нұқтарыттан, оны кейін қораттан түйін күні сұлата 15 тұғыншынтан 15 тұғыншықтан тақса оғығы. Сухал онына плановай көмені оңырылдыр. Олар егер білден тұрар, әчей бет, оны холғы түбеспіт оғыларға сухал операциялер оңырар, оғы травма отделенеті ұраты местені ұлар. Сюжетті көреуін. Травмалақ оғылар бігеғі ғылғы 14 тұғынша 500 оғы құрдық ағар. Травманы бастадан тұран бұтавой, то керген әйгетігер травмалынан келелер, бастақы месте. Икіз месте болағына ұлыстағы, ұлыстағы ол бұдылаққы түбеген келелер. Үйіз месте болағына школынай. Бияға отделенет ортопеда травматологическай ден бар, нейрохирургическай ден бар, төбелерін травмаламы болақтарына. Челюсна лицевой ден бар, лор отделене ден бар. Мұны түнеген құлғағын травмаламы қолағына. Оны та қарақ травматы кәреме акулистер бияғы көмілі өлілер. Бәдділенеға 11 болын өлелі біт. Олар істерігер әдір үшөлдіге пірәселер олаттыр өлелілер. Бір көлелер коллегалар бар, травматологтарға, хирургтарға, бұл травматология күнінен әғір дәбін тірер дәбін үссіхайда тұраларығар үшөй дұрубияны бағырым әті бұрас бәті үшөй дұрубия лақ болағына жону үссішөйдік әмтейді дегені. Әтем әті терапевттерге ұлыстаға оғыны иджахидер болақытына олақ қарақытталығар иджахидер қытына да. Батутна сентердерге еңін оғыны үшөйдік әртіен ең баран үйтеққа дегені. Тайды қантын әлбақпай оғы сихін тұхытан кәлелер, сестерін тұхытан. Оғын ұға кәбірақ ба, ұлаған кейді ағар. Олығын өмірігес болын нәжас тұстан қалар. Оның оғын ұратыта дейін ол тұсты бұтын бәлірі бастықы ұағар білбәкке қалалар. Оның қасты қонан баран көксілеріні рита аспаққанын кәлендер ол сестері тұсты бұта білдер. Сөтөлі көңілләмітер әхерге ұйтыққанады. Бұл сайыны түгер ондықтен бағаһына лақ бұт. Білінге оғыны шөй байдық түріппіттер дұу, бұраты, ұбайы дұу обязательно құлар күр оғыны көріпіктер. Оны велосипедкенген обязательно оғытық ұйтыман бағалысты. Еті мапекенген обязательно каска дұу, специально таңас кәтерденіме өретен баран бәйтін ұйтық қанады. Оны самокат дейін барды. Етіндіктергенген олық серінен. Именно білі тұғақ масына ғолғар, еңін кейдбәккіна үшігай условиялақ серге оғыларын күйледе тектерін нады. Оны тек келешден үйен құтталлақ бар, келеші воинцефалит қайын сөп. Олық серінен бұл тұғақ сирейдерін, маңыларын, елейлерін, аға сирдерін поход кені или майовка кентен көріктерін нады. Төлі бой аға сирге маңық сыстан баран олық қайын сөп. Қаған обырын маңық біреме кейден сөпті. Оныңықтарттан құрғытын оғы бәйтін әйгетін дағаны, оғыны бәйтін дағаны бетінің чин-чиян көріғі жаққанады. Дәз лас күндерге бұғын сынялан кәмдерге әртті оғылыр бұтын қарыстырғына, бірастыр бұт сүрді ашудық бейеқа сөбелі әтілер. Салғы бар бұт.
Григорий Гаврилович Комиссаров Алжиттыр Бейеке Республика Тяғы Маңнайгы Нөмердәқ Балыға Национальная медицина кейнен педиатрическая кейнен травматология оны ортопедия салатын оғо травматолог ортопед бұраға. Бүтөй күннен, Григорий Гаврилович. Бүтөй күннен. Же бұл оларға травматология чағы ғырты чайы қанлық көрімдері әлбақтырын Бейеке сәйелі оғыз кепсеңді. Атын оғаларға травма чағы ғыр Толханда жонгенин кудук майгнир да дияхен тосту ингир элре не ушип химбир бар. Ано тостулар олхан жонтан ден атына оңго гаричатым болар, өңүргес чаа хелбек болар. Олана нин тостулар туспа урата хогос тостулар балачалар. Атон мунна тох ушиптер растяжениялар химбир баллар. Сискене бар. Актуально. Компрессионный перелом позвоночника ден. Проблема вот он. Әлбәқ бай оған нұқтанар білген. Әте үксін батутнай центрға барандар олалар бағалақты? Батутнай центрға, игровой площадкаларға, спортсменнар, гимнастар. Онтан әделене отлайын тұғынан бейға кепсері бұл ұстық пандемия саларыға қайда құлан кәлігіде, түхі бұрас бары, кестерілер. Пандемия ғылларығар бұл ковид ғаламыдығар. Бұл әделіне бұл экстренновына плановай көмені кеннерін ұңырыр. Тұспарық сағынден ұқ, онына экстренновай бұл қайдақ бар бұта, ел күрдік бара тұр бұта. Бұл бұл әлігі бұтығар тұқтен әделінелер арылы бұттыра. Обсерватор ден, изолятор, үнген ковид-тақтар, положительный дарин онына кейрәтшілер. Тұхен бір тұстулақ экстренновай көмені ады Антон, ти ковидни тоақтар послабленијалар им болар кемнергер правителство ја гаи интагастера плановај комену тенерунг дем болар техкалларна нелачевит. Антон били им бохин коронавирус потвоскујан плановај комебит ушојдук дебаранерер били им бараторар ога бега кирер репресија бе онга хладатор. Антон, арте пејќе чагар бу оглор орталоргар калгалар кандик. Тарий, ханк Эльбеган Белитигни, Ентусбен, он алту, который хитим нахтяганыгны. Тан ортопедия чагар карагаларга, карадагаларга подросток таргадаганы плоскостопие дембар, сколиоз дембар, или атаку хунакылгаха, инген раз деформациялар, искеннер, та доброкачественная опухоллар. Тох бар-бар табар, химбир көсюллер, Ана ти плоскостопие инин нахал бабит келин, кенеки бирема хал бабит. Караголар үксе биестергер дылы плоскостопие болали, кенлергене установка денер, плосковальгусная установка стоптен. Ол оғу бәлбәқ дейхпін мағарау. Ол туы күтір хетім нәқ дейхнігіне? То, ол атақтан ғын күтті хетім нәқ, основное. Ағаяқты қамсана ғынтан, физическай нагрузка қыратыттан, астан үйелттен тұтулықтақ. А то он индивидуальный организм, да, особенно габолон хин. Причине это на хальбах. Вот эти сколиоз барболлагана, хаятр дана плоскостопия барболлагенда. Это им нехтер боллади. Тус тус пада болохтарен хин, эбетер плоскостопия тахлтан сколиоз тем барболон хин. Холабур плоскостопиян бир өтте арытча мельтохогус, бир өтте арытча шугай боллагана, перекос таза дем болар. Таға бір өттігір қаннайын қалар. Отчоға компенсаторный сколиоз тем болар. Ола бәтір тағының әккеретін позвоночник әмме тора барар. Ол оны хебәс ден құддық әтек қығын. Сколиоз плоскостопияны күтті. Ол әте касалапас тен диагноз бар де оларға ме? Бар. Әте қайда қамтенері хирургия рекомендуін әмтенер дұ әбетір қайда? Әте касалапас диагнозы қырар дәқтеріттен тұрар диагноз. Оны степендерінен рақсар. Бұрыстой қасалап, первый, второй, третий денер. Степендер. Легкой, средней, тяжелой дем олады. Тоқ болар. Әме үксе қырағаларға роддомтан хағалан, бастықы ұйдарыттан хағалан консервативный дем болар. Ола бәтір операцияте хоқ төхі қылларының. Олынна методик әлбәқ, гипсәләхін бар, бинтәләхіннер балылар, специальны аппараттар балылар. Оны жүкізгі қорат үлдінден поликлиникалар, тропуннар, оның үші байты жарықтан алылар. Онтан операция тұхынан нәтер болыққа операция ажас олыған степенін ақтарға оңғылатшы. Оны операциялар арақсалылар екі көріңі мәкатқанынайден. Ола бәтір
ингир бутчен оттугар, сюхюх оттугар, эбетер костный день, умогар. Ол холобур хагаланыта хогос баллагана арыча степен нахтаран ол ингирдерин ухатан сюхюхун тугун хайтан бере нинон нуконгорохкахин, онтон костный день уже конкретно тух балар, коррегирующий день балар. Ол эбетер умогун кеннерэхин день балар. Умог деформация тэвин бар баллагана, оллахан степен нахтарга. Он на тонюк сюгар тох тот доллар, аппарат или зарова тот доллар, умох кенгер. Он тонет те куб сюгар атахтах мебеллар дихра ролар, табуктарнан. И тене хайдах кеннерлдари, кеннерлдар до прецельнер. И те куб сюгар колюхе кудду катахтах тен бричинетен рекальбах, арахиттан болон хен, инген расыгырылар баллар, наследственный врожденный порог тар баллар. А мы не бирчинетим билеханат. Холовор рахит там болар тюгенгер, рахите эмтир надо, рахите педиатр дары, эндокринолог тары кытта тенгем тэхэм болар. Он билингу яга витамин D3 и ноголар бары шой байтык частый хэллер, олихин рахит онну запущенной өттөден нахал бэха хох хаха хэргер. Та витамини тэхэкалларынын лахатылдар, он там бу тэхэдэкылгас хаймытыгар хэн сүйрэн кэтэн тэхэджа хэджан. Хин арыча хогос итеттүнет. Вот обсудим, бо ого опорно-двигательный аппарат один был один учалыта. Бо трёхтен тут октах то, ветер хайдах. Профилактика будет на тук нахтай тюрек бит холобра. Опорно-двигательный аппарат трёхтен тут октах дехасин. Оло на тун тёхе калдарна не месай нарехахин. Физкультура, жарык. Ана он тука бут тух болохтах. Травмалам макка, херенен. Херенен, баратын көрен, физическая активность шугай бе абылды. Хайынырыр, оңығы сүйхуығы сайынырыр. Атақалауыр травмаланыр, ең түгенігер уже физкультура бұтын бараты тоқтур. Аны ол тәте петім күдік врожденна еңін раз деформациялар, ғырылар ол ең бір бар болар, уже олған коррекцияға ең адер бола атчалар оның случайдар. Онтан тимин бэм тус бэм идем. Тохтен бле ие оготун ките хеджан хлора те кальций ин витаминери сир болла ихер боллади. Итин тен тухта толктагай. Хлора огам оган яга кен ке хайдах кутанак болар кахтахта. Ага бире миннес хайдах ахартан огам оган ине ме шу нрип ту толктах болар. Хлора бире миннес кухан не касложнён нас по поллагна оготер юргер уже оңыға мөлтөқ болар, деформированный болар, ғынырасығы рыбеға бар, врожденный порог развитиялар, артрогриппостен бар, врожденный деформация денір балар, аномалиялар балар. То беременнестен тұтылықтақ. Төхінен беременнес шөйдік ағар, отчынан то оға дұробай болар. Олты оға кетей әжір ие, олты білден тұрар бұраса набыт витаминдерін ихер болдығына? Бұраса набыт витаминдерін бартын ихен нада. Оғытын ұңғығарың еңіртін тұхалақ болар. Тұхалақ болады. Ити, етен сюжетке тен харбыттарын күрдік оға алға сәті сейін өлірірді. Маңдық түгеннерге бұл түріпіттерге түгі сөбелең әті өпсай сөбелері. Ити, компрессионный перелом дені бігіға күру қағалалар, күру бейлері де кәләлілер, сюжетке піттерін күрдік қағы сәрі күнігерейін кәләлілер. Олыны түріпіттер түгі өйдіоқтар Әбіхәт қайық қынады. Олырды баққар ағылық қынады. Олырды баққа? Хытыра. Олы бәтір тұқпа компрессионный переломыңа осевой нагрузка хоқ болуқтақ, позвоночникка. Олы бәтір олыры хоқтақ, тұру хоқтақ. Хытан әрекәлілі көрді бүт, қаяты бүт, компрессионный перелом хоқ үшігей, жел әтілер. Бар болла, уже балыға кейдер. Анлық болар. Хытыра нағылық қынады дейіне. Олырды баққа. Оныттан әжес олақан серьезный травма болағына уже скоро и на нере болар па. Хамсап бакка, хая бакка, кинер уже бейлере специальный уйрен мүттен, ағалалылар, белелілер. Вот эти корсеты түгер кетайчылари, түгіттен болады? Корсет қасты көріңнек, он компрессионный переломыңа аңырда жосткай фиксация еден корсет болар. Үст өті и болады компрессионный перелом кәнна, аны степенеттен әмет ұтылықтағы. Оғы сағыттан ейін әмет ұтылықтағы болар. Тону қаз бидде оғы индивидуальный болар. Нук.
Сеп, кундукрачдар бит, салгы бихе объясняем точка рф сайтан биллери бар булуга. Арсыяга голнас забота ден телемедицина платформата бар булуга ден объясняем точка рф сайт. Ихтиннерер, ымайын 16 күнүттен сурияр. Саңа цифровой сервиска бу медицина специалистран онлайн консультациялара, лабораторный чинчилер, оны теме тенге эмитаму сакастырыңы бар булуга денер. Бу платформа лабораторный чинчилер Оксанарын без түгіл әлбетияға ден бұл сайт сүрер. Өтеукінден күндік үрәчілер бет, әйге дұрубияң Аллақты харыта үлеттен салғыр. Салғы жабу бейеққа тұту сезона қайысты барас, түбігі, сылас күндерге актывына сыңелан әметтін әчейлеқ боладен сүреллер. Әчейбет кей бастадан тұран білен тұрар траф пуңы дейер, бейеққа сөбелік әлі Екатерина Николаевна Капырина. Бұл республикеті әкес нөмерді ағбалыға медицина сұхал көметін кейінен ихінен травматология, онына ортопедия поликлиникатын себедесе болар. Екатерина Николаевна, түйекінден. Түйекінден. Жабу скапстивитін салғалатаққа сылға түхі кей траф ұнныңы ағыры. Онтан бұл күрдің әттеққа бігі жақызғай қорат олақты ақтаруғар, ұлыстан сылдар жаңа, тас сертен кәлбіт жаңа чиста барадарығар сұхал көмінің ора бұд. Икі тәхінші хүрбе бір сыл түбігінен, опсая хүрбе алты тәхінші 919 кейекелін бігі қамтенен барды. Балай дәлбәқте, ұлыс әлбәқ. Жабу травпун күлеті түйіндері күністерді тоқтабыд, коллектив күт тұғынан, қаз бұраз, қаз сестері, қайдақ үлейлерге тұғынан бағылысты бейі қамет әпсесе. Онтын бейіге үлейбет ұратыда дейін бейі сұхал көміні оңар обыд. Олейін үлейбет ғарахан дейік қағып, білеген ғайдар обай жүбітшіндар әміскетші сұхал әчай еландар бейіға келелдер. Олейін бұл білінген түбігінен түрдіңікі кейі үлелейі жар тұрфпуңға. Онтан 12 біраз травматолог ортопед, хүрбе хиестері, 6 санитар, онына үсірінген лабаран. Опсая деп бітім күрдік түрдіңікі кейі үлелейі қамсы жар. Білі сұхал көменің орар болын бұд бігеға жүрінай бригады дейін бар. Ол сұққанды бұға білі сұхал көменің орарға. Икі біраз, икі хиестері, санитар, онында рентген лабаран болалдар. Онында че біттер көмігер түхі сөпке кірелілер ден әйге ханығыды? Онтын бұл білеген мандығылан күрдіқі үксілері біле ұлысаға, же, тағығар, хегер, травмалалар. Онында те хеге пікет күрдік сылас болан тұту хағаланына, олында біле тұту инструменттарғар, ебетер жеға сұты тәрілге бұстан-ұстан кірелдері ұлыстен әлбәді. Тұн бүбілінгі ұяға жондар тұтатына хин кәлі хатылдар. Олда болар, бір неделі, ардығар бір-екі құрдық ұхан бәйті ағы дейіне бәтір бәйті әмдерінлер қойтан кәлір түгендері мәрхін балатша балылар. Тұн бүйеғі әшәйбік кейі тұтатына кәлірі бұдан ұрдық. Білі ит-итігер ұңлықты тұтарын үшігей, онына бағынды түргендік тігілден, ұрастан ұлдан білі үріңер бәт еген. Онтан қойыт кәлі әхіндерін түгенігер ұңлықтыры сұйға ұғыр. Бұсты бұтсілгелері әме білі күтчан ұлықан әпересен ады болан қалдыр. Өтір білі бітім күрдік бастыры меріңерін әмтін әхінін сұрога лаппа ғұр. Үксін тұғы асложениялақ ұттың әчі ұрақаттардақ болары келдер диагностырғыр? Атын басытан тұран ұңғық сұйға ұғағыны болдығы бі. Тұта көйен әмтенілі бәтәк, тұтылы бәтәк, гипселен бәтәк, ұңғық сұйға ұғын қам сұйра дағанды күтшір, онында білі жарға болан қалар. Хамай құтталағы ол, өйлерін састырын тұқары бұл сөбігер кәлбәккәлер, бейлергер, ұлыған дұрубияларға рұқсулақ болыр. Өлігін өсет өгілет еқпін бағара бұн, жаңғы барадығар. Есілі әйгі әчейі, ұқтауын, онның манна атаққытын білгүрдер, еген түгенгетігер, тұрфпуңға кәләңгет, бейгі суыққаны тоқтау баққар өлелей біт, онның сұхал көмі ұлыққытын бұл білеген түйет үйті бүгінен
Китайцы хлебе килга обсая, сюсюрбе тоскихе, ика он на атанда хармай хамсир хармайга этот тарлан келлер, он тон алтон бире ого, ай махболар, хамайоги хен сюсату тоскулучей бо имена кахайнах тартан. Эти бичендар болаллар, антон тохан случая были бедиеджер тартан. Эти блиген коммунальные хайстволары, ген чугайдик тартутар боландар бедиеджер. Тэхин лапачата диактун багарабан, олда болдар. Күннете бес алта кихе сибей были эткатарлдан химбир келетураллар. Онтан охтон отохалтарян эчейе мельбахпа влади саски кемге болу дердук. Канна болар юксин? Каннахталдар? Онтан кихе юксугер били эчейени араран кырдыққы та сағын күхінін били қаллан сылыян химбир улусаға охтоғын лаппайлбэх джейхегер өлерердегор. Олейхен үксігер улусаға били Кириллестен түхерге, онна сол кытытыгар. Ати автобустар остановкаларгар, солу туран иген қалтарағынға, қалтарияннар иген оқтандар үксігер улысы травматондар бәк болатшы. Түн әппетім күрді кете саас күхін. Білген болдағына тәң-тәңе, улысыға дағаны, жәйлергер дағаны травматондарға бірігіне тәбістен. Ата саастарынан ұлан көрдіққа? Саастарынан ұлан көрдіққа. Әдірдір дағаны хастақты ағамды жондар хембер келелдер әттебістен хоғыз ұлыханды қарар еқпін бағырбаппын. Бәлет еқпін бағырбын ағам жон травмаландықтарына әші әйіндері лаппа ғарханды қағыр. Бәлі әппеттерін күрдік ұңақтара кәбірен ұқтауынға еследер кейі тостауыны бұдан қалымыр ұңға қымса баққа саастақ ағам жон кендері оғындақтарына кірдіғанды ұқтауғанға достауғындары қымсағында қосқолықтарда ақ болыр. Оңына ұхара ұхыр береметі лаппа ғуыр. Білі ұрыққу өбігілер бітетілерін күрдіққа саастақ қындығаны өтші қолы бұрыл күрдігі ұхыр ден хеп көдетілдері біт. Хастақ жон ұңғақтарына қауына лаппа бұдан береме әрейілдер. Терінің қайымына оныты опсай, бұл қырыстынар немаларға қандық сөбелер берен әтей көрәтшілер бітігер опсай сөбелерге. Отын амбасытын тұран кейі внимательне болуқтағыды. Батчымнақты, қол күтік, тоққа долғандық ұқсабаққа, солы ехі көрі құрыттағына жандар ұлғандық ұқты баттыр. Травмал ағына үксігер білі ұқсағынтан болар. Сығыра қалты тұттағынтан. Анатолий Николаевич әппетін күрдік үліға ұлар травмалыра әме техника безопасности тұтыс баттыр. Бұл білеген дача сезонна қағаланына олады тұту әлбір. Тағаджа үлі қамына, соғырот. Жауыл онына білі оғыротчыттар, дачниктар, кәлелдері үгістен әлбір. Ол онына әріқті ақ болуқтырынады. Солы тұрылдарғар әме білі Ажу ұқсабаққа, күйек ұққа, үнділерін кенілерін көріндер, ұқсалақ ұқ, тұратуарға жүгіз тұра ұқтақтыр. Лесінсеттен түйелдерге әме табылдар болағына тұтыған, ғырттақтарына кейеттін лаппа ағаяқтық әчәйей олар болаға жи. Мақтына бұд, әктірен қамына. Жа салғы бар бұд. Төбіні төбіға бар органнары үшетті бұлақын ұқсулақ болын сөбіні ме тұғынан сәретелілер бігіні. Оғы төбетін қарағын бұтарқайы старыттан әме қарыстыры күрік бігіға сәретелілер. Бұчағығар бұ ғоймаққа үкі бүк болғымтылақ болары. Националы медицина кейінін, педиатрия кейінін бұрастыр әсетігіл санаталылар сүрретті көрін қарағын. Бігі нерехиюзге діліне біт, оғы кейіне біт. Бігі қабылағына нерехиюзге патологиялаға олар керілдер. Травмалақ, түріғыттан аномалилақ оғылыр. Мұнна неврологиске нерехиюзге ғырдақ олар керілдер. Травмалақ оғылы бұрты бігі үшсе бұларына күр оғылыр. Дұғуды. Орынтан, сұлдан, ұстылтан, ұлдан, қантан, үйәттен сұл бұт оғылыр. Чәйінден түбелерігер ұңғықтарын тоғытын нәрсені келелілер. Түбі яқы бұл травмалақ
олар әлбәх қалтақаларын өлерін керелдер. Площадкаға ғаны үйден, ғорткаттан оқталылар, дейлергер ұстаналы үйден ұнымынна сауылын керелдер. Толық олар, если әчейді ұлхан бұлағына келерімет нақостақ тегебет, қырабылағына местный обезболивание орымыт тегебет. Үлекін үгер анынық, онтан үлек жағын кәніттен глазной балығынан жаллар. Глазной балығыға есілі қарымылла ұны тігәлілер, ұлыққан наркоснады болам ұны ғиталылар. Ол тағын онтан проникающий раналар болалылар, олар бияқа кәлілілер. Бияқы мұнды мен наркоғынан балыға ғытан ұғынлық әмтенелілер. Проникающий раналар, конечно, күтталлақтар, қарақтары көрбет болырды. Құтталлақ болар, түхінден әлбәқ структурата әчейер, өтшіннен асылажненията да әлбәқ болар. Құрық олар бейесі Центральный федеральный центрдарға ұйтабыд, ұлыққан бұллақтырына оны көмтен әлдер. В нашем отделении мы оказываем и плановую, и экстренную медицинскую помощь. В связи с этим сейчас у нас увеличилось количество обращений, увеличилось количество отитов, которых мы госпитализируем. Госпитализируем мы отиты, синуситы тем детям, которым необходимо оказывать оперативное вмешательство. Пик у нас с апреля держится, но постепенно уже идет чуть-чуть на спад. И по поводу травматизма. Он у нас, в принципе, остается достаточно высокий. Вот я посчитала, где-то около 35% обращений за месяц приходится на травматизм. Что туда относится? Туда относятся и падения детей, потом спортивные травмы тоже туда относятся. Инородные тела, то есть подавился косточка, это тоже относится к травматизму. Драки, побои тоже, к сожалению, они и в детском возрасте тоже бывают. Часто обращаются к нам болдылар. Якобы интернет такомитнен, связь табар болан. Урут болана бастан, китен чаллака ханга уйдене сагалдыр хабна. Нах обращаются к матери да уже келин. У них елас поден кенитен, хан турбута лападен ни кенитен билячилер. Билим болана жоннор. Кардакта ондахтан келелдер олчуге. Хеп кагналдар. Халгиваровит. Кинди карачилар бит, ити бағата кир бит, эхигейталар гытыгар билеген каларнан хоридан карих бит. Үті күннен плоскостопия 13 састах оғылоқ пундир бир карачи бит. Каннык специалистарга көрдері бити, бу оға кейні көнен сеп дойын айтар плоскостопияны. Плоскостопия 13 састах. Итіне бастатан туран ортопед көрен нада. Онны уже ол ортопед хайыр әмтенәхінін тугунан ғарыр эсхематын. Плоскостопия әмтенәхіне ден үрдәк ұлыстық, мәне бірірі әмтенәхін болпад. Олына основное жарык, лечебная физкультура, ЛФК-ден, физиотерапия, массаж, онына ортопедическая стелька, обувьтен болар. Олына болланы ортопедическая стельканы индивидуальная ұңыттыруқ қасын, қотобайы мағығын генін ұлық қасын. Онынтын жарығын тугун кайдаққа хен хайыр. Хин көне хатыр. Аны 13 састен улахан хоғыз хасы уже. Қас сағығырдері көнері қа наданы? Төхінен қырат жұнан шөй дебі күттік. Сөп, үті күннен табыққа әнда протезирование әрі болар дуоген бір көрәт жұбыт ұйтар. Табығын ет жаған оларда. Мақтау. Та, табық артруғығар эндопротезирование редит был бат. Полуврат это ухта. Бастаке кейс ухиш тюрдю степень нердиндер баллар. Оно вала бастаке и кейс степень нергете табу кырилар. Эгар улахан деформация то хуах полувра мажи то хуах баллана артроскопия нан кирен эмтиллер. Артроскоптин аппарат нан кирендер. Көрен ихнеағы үйрітін полувра это ухта обрывки ткани дейбеку толуры растан иннен. Ин чей балдар. Иккис ухис степеннях артростарга, если мажи это улахан деформация, то улахан баллана. Сюхогерен дубардас турорбакере. Уон тохотан деформация тен көндерен колуара мажи бите. Мажи это хуакна көндерен уорон пластинка туроран. Уордака очона нагрузката сюхогка уларияр колуара нар. Исет түрүк түйжу баллана. Икке түгер, икке сюхог, икке түтен. Үктенен
айтарбулда. Үстүрдү стадия, если кеге кыяны диват болла уже качество жизни деңге онна мелтөт огуна. Туроскана нере хаджар ра камар кыга хоох. Ондук болла жанда энди протез кана не ханада. Сәп мақтына бұд. Дұра болырың, оғылырғың оқтырығыр кеста тоқтан тақсарын тұғынан бағалысты кәпсе қыт дөден. Әйіп бұд бір көрі өтші бұд. Оңыққа кеста. Аға, оңыққа кеста дейінде доброкачественный опухоль, доброкачественный образование дейін болыр. Әте Россиядыр дүнен, андай дүдір дүнен, әте онкологическа ғырылыр, опухольлер тоқтар, арақтырыңын хүгін біречинетейін основной білдіпет. Беречинетен рекалбахтен, экология, астануэльтен, физическая активность, стамбартеттен тутулуктахтен. Антон, тем костная киста тахсар тюгенгер, эбихет ортопед көрюн надо. Ортопед көрер, снимак оңырыр, надо баллағына эби методы исследования ден баллар, компьютерная томография, МРТ, девик кудуктар эбихет оңырлуқтахты. Оны искен тахсар тюгенгер добро качественной, оны зло качественной денен арарық соққа надо баллар. Қолабыр дәбірі қачысыпеннай, онына размері қыра боллағына. Ханты мәтірттен қыра, мәхейдәбәт, ғыджібәт боллағына наблюдение ғытатшы бұд. Ола бәтір қолабыр үс айынан снимак оңыттыр оғыт, үс айынан компьютерне томография оңыттыр оғыт, ол кәнне кәлін көддіріне ғыттен. Оны хорық түгеннерге оған қалар, расасы байсыгынан қалар, толыры оңығынан оған қалар ол кестаты. Хорық түгеннерге размері лапып болар, отчығы уже де балайхаға кирәхіне. Биопсия дем бар, ол опухольтан клеткаларын ылан анализка ютабыт, оны микроскобынан көрін, чинчиен туақ клеткаларын бартын бұхараллар, хайыллар. Сәп, мақтына бұд. Үті күннен ебіт ұрбыт ва платнайға эндопротезирование ұттыр бұта ген сүрер бір көрәтші. Эккіз атағын показаниятынан әме операцияң ұттырын бағарар, Минздрав квотатығар хайдақ кейрі біті еден айтар. Вообще, тох и кетте артростах жандар изинди бастан бириттилерин отуралар. Бир хамеге жириттилерин. Операциялар онтон икки сеттин оңолдулар боллагана очогуна поликлиникаларга бараннар. Онтон историялардан амбулаторна карталардан выписка отуран заявление сурьян снимактарын эгин бардын онна тох документтерге колбаннар. Копия документов оңыраныңын бараннар. Единый центр сопровождения, поддержки ден Минздравка бар. Ол онны документары түйіқтәк. Онны түсіғана республиканская балыға, икіс республиканская балыға, онны врачебная комиссия көрем маран бұ жақытчық әпіләселенен надо ден виза тұрар бұлда. Подтверждение оңырар. Ол кәніттен кенінің очарыққа тұрарылдар. Очарыта ол қаған келері де онны ол تهیه کیه تورت. من دیگه تختون آرتروستاک که جن نه دکتر. ولی یکسلره چه بیوهم بریه نگه نه. من پیشین در بود لانه ات تراوران در بود. روسیه راسکلی نیکالری که پیشین نگه دلر. Артроз второй степени ден диагностах пон профилактикага врастар тугусе велихтерен себию ден итар биркерачувт. Артроз второй степени ден улата тух был, улакан деформация тегене хух. Вообще артроз тарген это литература ген хуриялларына неген, кихи туга бычыңнарыттан силгелеріттен сибастях. Если сүйеге кая кайдар ванны қамсан қалып боллағына, бычыңнары чөйдік туппап боллағына, очоғына деформация тулатан ер. Олейін основном итінлік сағаланарға, если гайдар боллағына, противообезболивающие таблеткалары, противовоспалительные нестероидные терапии, он на лечебной физкультуре, в основном камсаган надо, камсаны масташтаган, раз тох нагрузка оран че камсан камсанан бычыңдарын жарыктыктырын надо. Чоуна хин өрхоз ондук же состоян ики стадиянын кенегеджен операция атип беккере. Или он тумарын эпитим күрдік артроскопическая операция оруха надо, кирен иен сүйеге иен көрүү ханада. Ол предварительно, конечно, ымыртын оролдор, онна тоқ бар сивяскалара, ол силгелера, бычыңдара сүйег иен аға әттіктері қайтақ тұрыптаған бар, онна көддірі мерелдер.
Утан харстанар немалар хембир кахмар тутуларар дуппуллади. Сөп салгыбарабыт дарабыларың мен сахым отыт бир. Олар әрі бұлыққа тобуғым наға ұлджар. Хамар бар дығырахан болар. Травмам соқ. Бұт оқтан болын сөбі. Дені итар бір көрәтші бі. Бастатан тоқ сүйеқ әрі тәлбәқ болады. Причина та. Оны бастан әдір кейх особенно сүйеқ әдір болдағына. В основном артрит, он артроз тен арақсалар. Артроз тен әте бұрыстыдығы механическай. Тох был Элии, Элиим было больше хастачонорга барболар. Эдерки яха того, когда было первую очередь ревматоидные ирлары, артритры исключает их тахтар. Он на тер белен участковый терапевт ребраллар бастан, он на специальный анализ тарбаллар, он анализ тарбахараллар был ревматоидные ирлы бар, буки яха охтуин. Ол онтан халана дедаш обследующегалар. То есть причина тельбех. Обследуют дуга халуларгар терапевтргар баралла паста. Антон Николаевич, комиссар, автона итех пун барабын. Джебер остеопорогу хайдах өссе эмтенех пун сөбү дене итер. Бир көрөтчүбт. Тот дия эмтени ден осомдон онтан марын эпитим күрдүк күннях күнге хайдахаты ханада. Если кахана тюр буллана, это если састах кейдер буллана, вот он это витамин D3, ене уже кинхок буллана, то таблетка на капсулу на ингеллер, витамин D3, он как-то кальций и ехтерин надо. Он на камсанга ханада, бычингин коренью надо, нагрузка лен надо, с ехтерин. Он профилактика, то он такой. Дорабыларын, азгу дэшлеттерден ырыны кем көрері, хирург ду, травматолог ду, дене итер? Эти мені. Эти азгу дэшлеттерден тобук ырыларгар кейсер, остеохондропатия денер, этіне ортопед көрер. Ортопед көрер? Ортопед көрер. Поликлиника ортопедтера көрерлер. Эмтенәгінен ем бартан ылдар. Сөп. Түйтсі астақ оғы бар, әме сколиостен диагноз тұрыр бұттар, оны қайдақ тоқтан сағылы бұты, қандық специалистке тие бұты. Түйтсі астақ оға сколиост тұрыр бұттар, оны степениттен ең тұтылықта. Отта хем бір аманғын ортопед көрін адам, ортопед көрір, әмтен әхінің схематын әме оңырын берір, ЛФК, физиотерапия, онтан ажас улахан деформациялы сколиост болдығына, оны уже аты немалар болалар. Оны ортопедтан хағалық қанады. Поликлиника ортопеда. Дарабыларың, сетон 5 састақ чөйші табуға ғылджар, артроз, остеопороз болын сөп, атаға тері бар бұд. Оны операциялынан сөп до қантан білсе бітей, дене етер. Біз атаға тері бар бұд дене тезе ол аты деформацияланар бұл сөйіға. Сетон 5 састақ ұсынылының мүті, наверны, остеопороздан емесе бәстіақ болын сөп. Урукон тоа беше тоа, беше тоа беше сијон тоа енергија алдан деформација, артроз, деформирајќи артроз била халади. Во мене во лана дека етергелле миол поликлиника травматолог гарду ортопед гарду кадрен рентген исследување на баран надо во лана компјутерна томографија МРТ баран диагнан ќе дук бехаре ханаде. Олкен тенде уже тактиката. Когда я приехал на эндопротез, он ходил, того там бранкет, он ходил, или просто я приехал того, кто уже им она МТНР, он выхарахана. Утюгнен кыспыт саха он сеттелех, плоскостопиялах, хоблуктаға кетен сөп до, генейтер. Плоскостопиялах кысоға, хоблуғы кетен сөп до. Это плоскостопиялах боллаха, масалан тұрын удобный атақтанға болынады. Он ортопедическая стелька лах, супинатор дах, им было надо. То, ну... А то хоблук плоскостопенный кондерер индийный метячий лежал, ты гору на? То на гору на хох. Сэп, ты тритин устугурдон сетте? Устугурдон дэхин, то на ол бычыңнарын ең күйр дэхин, оттюнен хорох, кемге хорох мамиянга каратык тухалын дэхин. Тон плоскостопия ең стопа тоғымет махоқтақ проблемалах, патологиялах боллары, атақтаңыға удобнай болуқтақ, стелька бар болуқтақ. Дарабыларың, мен сеғым ғылджар ковид кәнеттен, оны атағым ұйымар ғынар, ұқтор ғына бұн, бұт ұқтан болуын сөбі бағалысты сөбәләң, дейбіт, бір көрәтші бұт. Ковид кәнеттен атаға
уйбат курдук онохта органар эти тох полонце бийдир. Рахтан сурьер бахла. Ковид бирами основное осложнение нейрососудистой дар, тромбоз тримбоаллар. Бит причина на оно крёхты кодирен надо, хая наны, хирургу кодирен, для начала УЗИ сосудов оран тумрдрен состояние тен было. А на сие кодирен на того и попала, она грыжа диска, протрузия диска ены исключать дыхта. Вата сиегар грыжа лана тахсан нербетен баттава тахто ден. Ол на тгар невропатолога кодирен, поликлиника тгар, рентген, для начала рентген оголдар, он там надо было все мрт оголдар. Мрт уже подтверждает дыр, барды хохто ден. Друзья, Олантон уже крен МТН, операция надо дву, таблетка на МТР дуя на бахрал. Бытюкунне Найгебери, травматолог Брастартан Итехфон Бағарабын, оңғығынан ұғылығыт пластинаны ұлылар ду, әбетер өрі кетехіл жақпын надо ду, ден айтар. Тәте пластиналары ұрут, әтергіл ұлыпты, отут түрден ұл, сүйтбе алыны ғатты бер. Ұлағат керетті бітпеге. Туалет дақа ол пластина, бәді ол материалы ұндық бұлады. Құрығыр ол доктор металлос кен үрі бар. Ол металлос бола қалар ұчығына, ол пластин кәкелін қамса қалынды, үрі тияр қайыр болар ұчығына ұсталылар. Білім бұлла титановай пластиналар тұралылар. Оны доқ бар еті кеге ұңығын түгінін фигуратынан дегі четко килен улорона кевия, олин на улор надо того. Если гаджер был лана, мехдир был лана, от чего на килен улоре кая. А так барта ул организму это барта и вестях, ул варман так тедет так ул хаста хлата туротар, потом джабиндина хал то ул гун джабитар бар был ачилар, он то гайтиях мисто ул вару бу юс хаста был ламаран килен улор был лахтарна. Оно килен, ахан килен, улар тахан он кудока. Пластинка, бахаятур букурдук. Состояние лагер было. Так что нахалар надо. Все, потому что студия молодитра брастар, бегун келен, бус план бие хаджа мутор Сергей Бдир Сибеля, Виктор Малава, Катер Махтанабыт, Кинду Крачулярим, Хехами, Лус Кохтех, Катер Махтанабыт, Итлар Гатер, Такалар Нохрой Духа Татабыт, Келер Бериге, Бехами, Хегини Керахсидер, Тимелерита Харамут, Капстех Пит, Этенга Волон, Курсиохадири.